Pemerintah Kota Banjarmasin berhasil meraih nilai Monitoring Center for Prevention tertinggi se-Kalimantan Selatan tahun 2023 dengan nilai 92,93%. Pencapaian nilai ini diharapkan harus secara terus-menerus dipertahankan, karena Banjarmasin sudah 3 tahun berturut-turut berhasil mempertahankan pencapaian tersebut. Pemerintah Kota Banjarmasin berhasil meraih nilai Monitoring Center for Prevention tertinggi se-Kalimantan Selatan tahun 2023 dengan nilai 92,93%. Pencapaian ini harus secara terus-menerus dipertahankan karena Banjarmasin sudah 3 tahun berturut-turut berhasil mempertahankan pencapaian tersebut. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV usai membuka peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia di Hotel Ratan Inn, Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Senin 11 Desember 2023. Menurut Ibnu Sina, pencapaian ini kada terlepas dari kerja keras seberataan stakeholder terkait nang berhasil mewujudkan Banjarmasin barasih, nyaman, wan bebas dari korupsi. Pemerintah kota pun memberikan apresiasi kepada Satuan Kerja Perangkat Daerah nang telah melaporkan penyelenggaraan tentang data tercepat, sehingga ada enam SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin nang masuk dalam program wilayah bebas dari korupsi wan wilayah birokrasi bersih wan melayani. Atas nama pemerintah Kota Banjarmasin menyampaikan ucapan Hari Anti Korupsi Sedunia atau Hakordia 2023 yang dilaksanakan dengan mengundang banyak pihak, semua stakeholder, untuk sama-sama kita mewujudkan Banjarmasin yang bersih dan nyaman dan juga bebas dari korupsi dengan berbagai macam target dan capaian yang ada di MCPKPK. Dan saya berharap itu diimplementasikan oleh semua dinas SKPD di pemerintah kota. Tentu ini harus didukung juga oleh semua pihak. Makanya terkait dengan apresiasi yang diberikan kepada SKPD, nilai MCP kita itu sudah di angka 92,93 atau cum laude. Jadi udah bagus. Tinggal dijaga, dirawat, dipelihara, dan 3 tahun berturut-turut. Nah, makanya kita berikan apresiasi kepada dinas-dinas yang tercepat laporannya, yang paling banyak melaporkan LHKPN-nya, kemudian dinas-dinas SKPD yang memberikan sosialisasi kepada ASN-nya untuk sama-sama kita memperkuat MCP kita. Karena ini dipantau seluruh Indonesia. Ibnu Sina menambahkan, berbagai program pemerintah kota, di antaranya hadirnya mall pelayanan publik wan pelayanan online, menjadi salah satu langkah pencegahan korupsi.